Allah Allah. Yavuz, Savcım, hayırdır bu saatte? habersiz geldim, kusura bakma. Tamam da neden bu saatte? Hep böyle mi devam edeceğiz? İçeri geç. Bu büyük değişimi neye borçluyuz? Vicdanıma. Geç otur. Nasıl yani vicdanına? Sana biraz kaba davrandım sanırım. Evet öyle davrandın. Da sonra ne oldu yani? Yıldırım mı düştü kafana? Ya da bir gece böyle kabuslar içerisinde uyanıp ben Derya'ya çok kaba davrandım falan mı dedin? Ne oldu? Yok, 3 gün üst üste rüyamda gördüm seni. Boğazlıyordun beni böyle. İyi yapmışım. O kadar mı ya? Yok hayır abartıyorum ama seni boğmak istediğim anlar çok oldu. Evin güzelmiş. Kaç katlı? 2. Yalnız bir kadın için çok büyük değil mi ya? Yalnız olduğumu nereden çıkardın? Pardon ya, ben hayatında biri olduğunu bilmiyordum. Ya rahatsızlık vermek istemem, gidebilirim. Yok yani hayatımda biri var demedim. Ama belki annem var, abim var, kuzenim var. Yani ne bileyim, bir yanlış anlaşılmaya sebep olmak istemem. Yani gecenin bir vakti elinde çiçekle kapıma geliyorsan... Evet, yanlış anlaşılabilir bir durum. Arkadaş arkadaşa çiçek alamaz mı yani? Ne zaman arkadaş olduk pardon? Değil miyiz? Sen çok gönüllü değildin. Yalnız insanlar evine gelen misafire çay kahve ikram ederler. Ben bu saatte kahve içmiyorum, uykumu kaçırıyor. Ben içerim, uyumuyorum zaten. Mutfak orada. Peki. Tamam. Kahve. Evet. Nasıl istersin? Sütlü, sütsüz? Süt istemem. Güzel tablo. Kimin yaptığını biliyor musun? Klimt. Tablonun adı The Kiss. Kahven. Abi özür dilerim. Şekerin var mı? Tabii.
Bak ben gerçekten özür dilerim. Sana kaba davrandım. Abartma sen de. Sonuçta benim hayatımı kurtardın. Doğru, biraz abarttım şu an. İyi misin? 2 gündür bir baş ağrısı tutuyor, anlamadım. İlaç getireyim mi? Çok iyi olur. Şunu gidip halledeyim ben. Bekle burada. Şimdi sıra 87 numaralı eserimizde. 87 Sağa sola bakma, önüne bak. yüzyıldan kalma nadide bir heykel. Geliyorum. Bu eser için açılışımızı $1500'dan yapacağız. Gözlük kızın önünde. Var mı arttıran? Hadi karabatak. Evet efendim. 1500 Bir de biz görek şu karabatağa bakayım. Arttıran yok mu? 2000 geldi. Karabatak sahnelere geri döner. Satıyorum. Gözüm üzerinde abartma fazla. Evet. Artık görev ne gerektirirse eylemcim. Satıyorum. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Evet, 2250 geldi. Var mı arttıran? Satıyorum. Selam. Var mı arttıran? Arttıran yok mu? Birine benzettiniz sanırım. Bu değerli eseri... Kime benzettim, kime benzettim, kime benzettim? Evet efendim, arkalardan görüyorum. Buldum. $3000. Bir sonraki sevgilim. $3000'dayız. Evet efendim. Bir sonraki gününüzün olmasını istiyorsanız hemen gitmelisiniz bence. Sevgilim gelmek üzeredir. Bu sizin için çok tehlikeli. Ben Saat... bunun için buradayım. $3250. Anlamadım. Yardım çığlığı. $250'dayız. Onu duydum. Eser için. Acaba... O yüzden buraya geldim. Ne diyorsun sen be? Bakıyorum. Mutsuz bir kadını 50 metreden tanırım. $500 verdi. Evet efendim. Dudağındaki kırmızı ruj. Yarısını odadan çıkmadan önce silmişsin. Martran. Çünkü dikkat çekmeni istemedi. Bu değerli eser için 3500'ün üzerinde verecek olan yok mu? 4000. Evet efendim. 4000 Göğüs dekoltendeki son düğme kapalı. Ama odadan çıkmadan önce açıktı. Ki açıkken ne kadar güzel olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama gel gör ki senin bıyıklı palamut buna da izin vermedi. Ondan sonra odada ağlamaya başladın. Makyajın aktı, rimellerin aktı. Allah'tan gözlerin çok güzel. Hayatımda hiç böyle güzel gözleri olan birini görmemiştim. $5000 teklif et. $5000. Evet efendim. Sonra kavga etmeye başladınız ve sen buraya gelmek istemedin. Ve işin sonunda gel gör ki senin hıyar sana ne yaptı. Dolara satıyorum. Satıyorum efendim. Saat Git buradan. 5500 gördüm. Evet efendim. 5500. Behram yok. Sağ temiz hızlı olman lazım. $5750 gördüm hanımefendiden. Evet efendim. Hanımefendiye satıyorum. Behram geldi. Uza hemen. Yok mu arttıran? Şimdi olaya gel. Satıyorum. Satıyorum. Hanımefendiye sat. 6000. Evet, $6000. Beyefendiden nadide eser için $6000 geldi. Yok mu efendim arttıran? Arttıran yok mu? $6250 veriyorum hanımefendi. Kusura bakma, zor buldum. Sen gerçekten iyi değilsin. Ateşin var. Buraya geldiğinde var mıydı? Yoktu. Bu kadar hızlı yükselmesi normal değil. Ateşini ölçelim.
6500 geldi. Bu değerli eser için arttıran yok mu? Evet görüyorum. 6750 dolar. 6750'deyiz efendim. Evet. Kim bu adam? Yok mu? 6750 dolar. 6750'ye satıyorum. Evet 7000'i gördüm. 7000'i gördük efendim. 7000 dolar. Biraz önce aldığınız eser. Tam ben alacaktım. Size kısmetmiş. Size bir teklifte bulunmaya geldim. Evet efendim 7000. Porselen merakınız mı var? 500 geldi. Evet efendim. Evet beyefendiden 8000 gördüm. Evet. 8000 geldi. Evet efendim. Sadece en güzellerine. Var mı arttıran? Var mı arttıran efendim? Satıyorum. Var mı arttıran? Satıyorum. Ben benim olanı paylaşmam. Satıyorum. Hanımefendiden 8. Dur sakin. Sakin. Var mı arttıran? Var mı Porselenim kıymetlidir. Şimdi yürü, git buradan. satıyorum? Satıyorum. Var mı arttıran? Dikkat et de elinde kırılmasın. 8500 geldi. Parçalar her yerine. Bu değerli eser Üstün başın kan olur ondan sonra. dolara beyefendiye Yazık olur sana. yok mu arttıran? Satıyorum. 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 Sattım efendim. Yürü. Yürü, seninle sonra konuşacağız. Evet efendim. Bu değerli eser beyefendi. Şimdi sıradaki eserimize geçeceğiz. Buyurun efendim. Gözlüğü değiştirebildiniz mi? Hakaret sayarım. Güzel. Evet değerli. Mıyız? Çıkabiliriz. 90 numarada Osmanlı dönemine ait bir eser var. 1519 tarihli Dımışki Osmanlı kılıcı. Efsanelere göre tek vuruşta rakibin kılıcını ve kalkanını, hatta kılıcın üzerine bırakılan ipek bir mendili tek hamleyle ikiye bölebiliyor. Ana! Dımışki kılıçlar bu şöhretlerini büyük ölçüde Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'ya yaptığı seferlere borçludur. Tanrı'nın icadı denen hem sert hem esnek bu Türk kılıcına 20.000 teklif var. Evet, var mı arttıran? 1519 tarihli bu Osmanlı kılıcı çok daha fazlasını hak ediyor. Var mı arttıran? 30.000. 30.000 var. Evet. 40.000. 40.000. Evet, devam ediyorum. 50.000. Hadi oğlum yürüsene. 60.000 geldi. Evet. 100.000! 100.000 geldi. Evet. Beyefendiden tam 100.000 geldi. 39,5. Yavuz hemen bir doktora gitmen lazım. Yok daha neler. Gerçekten iyi görünmüyorsun ya. Betim benzin attı. Ben şimdi toparlarım şimdi. Ben kalkayım iyi olacak. Yavuz. İyiyim iyiyim. Yavuz ayakta duramıyorsun. Ateşini düşürmemiz lazım. Hadi hastaneye acile gidelim gel. Hastane olmaz. Ne demek olmaz? Çocuk musun sen? Ben şimdi toparlarım. Biraz dinleneyim. Ben ne yapacağımı biliyorum. Evet. Arkadaki beyefendi 100.000 dedi. Var mı arttıran? Evet efendim. 100.000 İnşallah. geldi. Arkadaki Ne beyefendi yaptın oğlum sen 100.000 şimdi? geldi. Ecdadımın kılıcını aldım, ne yapsaydım? Ne oluyor orada? Var mı arttıran efendim? Mücahit Evet efendim. Osmanlı kılıcına 100.000 100 bin geldi. verdi de onu 100.000'e bekliyoruz. satacağım. Ne? Şaka yaptım falan desin bari. Hemen kaçın oradan, hemen kaçın. Bu değerli kılıç için 100.000. Satıyorum. Var mı arttıran? Şimdi ne yapacağız Mücahit Efendi? 1519 Korkulu rüyası Osmanlı dedi. kılıcı gerçekten Osmanlı çok kılıcı daha dedi. fazlasını hak ediyor. Ben o yadigarı Var mı burada arttıran bırakmam efendim? aga. Ne Evet kadarsa efendim. o kadar Dımışki öder alırız Osmanlı yani. kılıcına 100.000 geldi. Mücahit, 100.000 Var mı dedin. arttıran? 100.000'e satıyorum efendim. Var mı 100.000 arttıran? TL değil. Arttıran var mı? 100.000 Bu dolar. değerli kılıç 100.000'e Az gidiyor bile efendim. söylemişim. 100.000'e Arttırabiliyor muyum? Dur satıyorum. arttırayım. Nasıl oluyor işler? Evet Dur efendim. biraz daha arttırayım onu ben ya. Satıyorum. Var mı arttıran? Mücahit kendine gel, ne yapıyorsun oğlum? Evet var mı arttıran? 100.000'e satıyorum. O değil de. Dolar kaç oldu bugün? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Mücahit yürü.
Dımışki kılıcını 100.000'e satıyorum. Başka teklif veren de yok ya. Ya tamam sakin olun ya. Allah Allah. Gerekirse satarım Kelkit'te 2 dönüm arazi alırım. Hayır nedir yani bu kadar büyüttünüz anlamadım ki. Eylem yürü kaçalım açalım bir şey yapalım buradan hadi. Satıyorum. Satıyorum. Sat. 110.000. Allah'ım sana şükürler olsun. Ortadaki beyefendiden tam 110.000 dolar geldi. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. 200 mü? 110.000 dolara ortadaki beyefendiye Dımışki kılıcını satıyorum. Satıyorum. Sattım. Evet. Müthiş parça hayırlı olsun. Beyefendiye hayırlı olsun. Tam 110.000 dolara bu değerli kılıç sizindir beyefendi. Benim adım Keşanlıysa ben o kılıcı yar etmem aga. Ben o kılıcı yar etmem aga. Ben Keşanlıysam yar etmem o kılıcı. Heh, geliyorlar. Ya niye böyle yapıyorsun ya? Ya gördün mü ağzını kapatmasam 200.000 diyecekti ya. Ya arttırıyorsun bari 10 arttır. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Ben düz adamım aga. Uğraşamam küsurat falan. Hem sen ne karışıyorsun ya? Ecdadımın gül gibi kılıcı gitti. Abicim, elimizde kalsaydı ne yapacaktık? Hayır o kadar parayı nasıl verecektik? Kaçakçı dümencilere Keşanlı kuru uygulardık aga. Benim gözümde 100.000 dolar 3 kuruş etmiyor. Verirdik bunlara 10 kuruş, üstü de kalsın derdik. Alır çıkardık ecdadımın kılıcını ya. Bu kadar basit. Allah Allah. Benim güzel abi, benim gönlü temiz abi. Öyle olmuyor o işler işte. Arkadaşlar, sinyal sabit. Behram odaya çıktı. Ne yapıyoruz? Biz de bu gece buradayız. Sinyal hareketlendiği an düşeceğiz peşlerine. Yani var ya. Bravo ya, yemin ediyorum bravo. Kim o? Oda servisi. Ben kahve siparişi verdiğimi hatırlamıyorum ama. Sadece özel misafirlerimiz için. Hadi gir gir, biri görecek. Sadece bir kahve ama. Tabii ki de. Başka ne olacaktı? Bu kahvenin tadı hep kötüye çıkmış canım. Altında başka şeyler aranıyor. Yok çünkü. Yok canım. Üstünü değiştirmemişsin. Fırsat vermedin ki. Tam değiştirecektim, sen geldin. Tamam o zaman.
Ben yokmuşum gibi davran lütfen. Bak bak bak. Sonra neden kahvenin adı kötüye çıkıyor? Çok özledim seni. Ben de seni. Çok. Yine mi ya? Yetti artık, ver şunu, ver. Seni çok özledim. Orada mısın? Fethi? Alo? Alo? Yavuz. Yavuz, duyuyor musun beni? Merhaba, ben Savcı Derya Dumansız. Acil bir ambulans istiyorum. Özkan Sokak numara 4. Yüksek ateş ve titremesi var. Acele edin lütfen. Lütfen, teşekkür ederim. Seni çok özlemiş. Ne diyor bu kız Fethi? Ne bileyim Eylem. Saçmalıyor işte. Fethi, bu kız ne diyor? Ne diyorsun Eylem? Bilmiyorum dedim ya. Az önce sana söyledim, 2 dakika önce sana söylediğim şeyi söyledi kız. Seni çok özledim ne ya? Ha? Yıllardır birbirini görmeyen 2 insan için biraz fazla değil mi bu cüret? Sen ne demeye çalışıyorsun? Açık açık söylesene. Sen en son ne zaman gördün bu kızı? Bravo ya. Bravo sana. Bunu mu düşünüyorsun cidden? Ne düşünebilirim? Ne düşüneyim yani? Ha? Herifin biri gecenin bir vakti beni arasa, seni çok özledim dese sen ne düşünürsün acaba? Beni aldattın düşünmem. Soruma cevap ver. Eylem. Ben seni aldatacak kadar, hem de bunu onunla yapacak kadar adi bir herif miyim gerçekten? Söylesene. Ben onun yüzünden hayatımda çekmediğim acıyı çektim. Anlattım sana bunu. Kucağında ağladım be.
Sen kalkmış bana onunla görüşüp görüşmediğimi soruyorsun, öyle mi? Bu muyum ben? Senin için bu kadar mıyım yani? Sen bu kadar aşağılık bir adamı mı sevdin? Eylem. Bırak. Sakin ol, tamam mı? Konuşuyoruz. Eylem. Ya Fethi bırak, defol! Gideyim mi? Bunu mu istiyorsun gerçekten? Eylem. Ben sana hiç yanlış bir şey yapmadım. Şimdi de yapmıyorum. Ben seni sadece seviyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Kimse bilmesin. Tamam söylemem, merak etme. Söz ver. Söz. Lan! Vay dümenciler vay. Ne oldu abi? Oğlum bugün satılan Dımışki kılıcı var ya. Bitmedi mi daha abi konu ya? Ulan bu kılıcı dümenciler zamanında bizim müzemizden çalmışlar. Şunlara bak ya. Lan bugün az daha bizim olanı bizden çalıp bir de bize geri satacaklardı. Bak sen bak. Ben bunun hesabını sormaz mıyım? Abi, bak sen bir delilik yapmayacaksın değil mi yine? Kim? Ben. He. Çaylakım. Ben öyle biri miyim? Uyu hadi uyu. Uyu sen. Söz ver abi. İyi tamam öyle olsun. Gurur yapma Melisa ya. Ara işte Mücahit'i.
Olmaz ki böyle sürekli ya. Adam da yani ne oluyor diyecek, olmaz. Ne oluyor ya? Allah kahretsin! Allah kahretsin! Bırakın beni! Yardım edin! Kimse yok mu imdat? Bırakın beni! Bırakın! Bırak! Bırak dedim! Yardım edin! Hiçbir şey yoktu, bir anda oldu. Normal değil. Kan örneğini alıp tahlile göndereceğiz. Belki bir virüs olabilir. Endişelenmeli miyim? Henüz çok erken. Sabah olsun anlarız. Şimdilik bir ateş düşürücü verdik. Önce bir kontrol altına alalım. Sonrasına bakarız. Tamam. Marmarat'taki çelik fabrikası. Biliyorum. Çıkıyorum birazdan. Ha yalnız adamınıza ulaşamadım. Bir sıkıntı olmasın. Ben de ulaşamıyorum. Sen bekleme. Ben araştıracağım. Yine de çok dikkatli ol. Gözümüzü dört açalım. Örgüt için bu satış çok önemli Behram. İlk defa ellerine bu kadar güçlü bir şey geçecek. Oyunun bütün dengelerini değiştirebilir bu. Sakın berbat edeyim deme. Tamam. Merak etmeyin. Sen nereye bu kılıkla? Oteldeyim, atış yapacağım. Ya kaç kere söyleyeceğim daha? Gebertin mi seni? Bunu mu istiyorsun ya? Ya bırak! Ne bu kılık kıyafet? Bırak! Git Yeter! değiştir şu. Ya git değiştir şu üzerini. Yeter artık, yeter! Öldür de kurtulayım ya da ya! Yeter! Dua et acelem var.
Sinyal sabit. Adam hala odada. Gözlüğü almadan çıkmış olabilir mi? Yok. Burası da temiz. Kız çıkmış. Adam nerede lan? Aşık odaya bakman lazım. Kartın kopyası, kıyafet falan hazır değil mi? Hazır komutanım. Tamam hadi. Ben de gideyim güvenlik kameralarının olduğu odaya, belki bir şey bulurum. Housekeeping. Odada kavga çıkmış. Gözlük kırılmış. Adam da yok. Çıkmış gitmiş. Anlaşıldı. Allah kahretsin. 10 dakika önce yangın merdivenlerinden çıkmış. Yavuz, nasıl oldun? İyi misin? İyiyim, daha iyiyim. Üşüttüm herhalde ya. Yavuz, yalan söyleme sen. Hı? Boynundaki iğne izini gördüm. Ne o? Doktor bey. Odama geçin isterseniz. Ben de geliyorum hemen. Tamam, sağ olun. Ne yapıyoruz abi şimdi? Aga bence bu herif kesin vericiyi anladı. Yoksa niye yangın merdiveninden çıksın? Tedbir olsun diye de olabilir. Belki. Yani bilmiyorum. Şu an tek bildiğim alışverişi yapmadan o adamı durdurmamız gerektiği. Adam 10 dakika önce çıkmış. Merkeze 45 dakikalık mesafede. Yani bizim 15 dakika önce çıkmamız gerekiyor ki anca yetişebilelim. Belki kız biliyordur. Karabatak 10 dakikada çözebilir misin bu işi? İmkansız. Dün kıza o kadar yatırım boşuna yapmadım ben. 5 dakika yap sen onu. 5 dakikaya işi çözerim. Dünkü fotoğrafları silersin, Nazlı'yla da beni barıştırırsın. Ama çözemezsen hepsini Nazlı'ya yollarım. Tamam, anlaştık. Karabatak. Hadi. Çözer çözer. Acele ediyorsun. Plaka tam namlunun ucuna geldiğinde yumuşakça tetiğe basman lazım. Yine mi sen? Dün doğru düzgün tanışamadık. Aslan ben. Aden. Cennet bahçesi ha? Daha güzel bir isim konulamazdı sana herhalde. Teşekkür ederim. Sevgilin nerede? Çıktı. Hadi Karabatak, daha hızlı herifi kaçıracağız.
Daha sessiz bir yere geçelim mi? Burası biraz gürültülü sanki. Hem birbirimizi daha yakından tanırız ha. Bu ne özgüven ya? Dün daha iyiydin sanki. Vaktim olsa Anlamadım. sana göstermemi ister misin? Nasıl? Unutma. Nazik ve yumuşak bir şekilde basman lazım tetiğe. Plaka hızlı olabilir. Biz plakadan daha hızlıyız. Yeter ki namlunun ucu tam plakanın üstüne gelsin. Şimdi. Aslan vurdu, gol oldu. Son 30 saniye. Güzel o da iyiymiş. dur. Ne yapıyorsun? Seninki gelmesin. Ya gelemez o, boş ver, rahat ol. Ama nerede senin o bıyıklı sevgilin? Ya boş ver, çok uzakta. Bak basılırsak hiç hoş olmaz otelde falan, anladın mı? Çirkin şeyler bunlar. Gelemez o, sen rahat ol. Son 10 saniye. Telefonda konuşurken duydum. Marmarat'taki çelik fabrikası mı ne dedi? Çok uzakta zaten. Boş ver. Marmarat'taki çelik fabrikası. Evet, sen burada bekle. Üstümü değiştirip geliyorum. Tamam. Tamam. Ne iğnesi bu Yavuz? Bilmiyorum, farkında değilim. Dragan. O mu yaptı? Allah kahretsin. Yavuz, ona gönderdiğim hediye paketini açtım acaba? Öğrenebilirsin. Biliyorum. İyi, kazandın. Tamam, şu adamı bulalım da. O da biraz uzaktı. Orada 2 dakika kaybettim. Yoksa kemiksiz 3 dakikaydı. 1 dakikaya da üstümü değiştirdim. Helal olsun be abi. Değil mi? Nasıl becerdin? Komutanım. Behram izini kaybettirmişti ama bulduk yerini. Marmarat'taki çelik fabrikasına gidiyormuş. Daha yeni çıkmış. Biz de şimdi çıkıyoruz peşinden. Tamamdır Fethi. Acele edin. Ben önden mekanı inceletiyorum. Anlaşıldı. Keşanlı nerede? Oğlum Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Manyak mısın lan sen? Ha, bana söz vermiştin. Ne yaptın sen ya? Atamın yadigarını geri aldım. Hiç zorlanmadım. Birazcık hırpaladım arkadaşı, o da geri verdi. Hadi atlayın hadi. Geçin arabaya, geçin. Hastasın oğlum sen. Ver bana. Kusura bakmayın, geciktim. Durumu nasıl doktor bey? Kötü bir şey yok değil mi? Kendini nasıl hissediyorsun Yavuz? Gayet sağlıklı. Açıkçası durum pek iç açıcı değil. İyi haberler veremeyeceğim maalesef. Vücudunda bir çeşit virüse rastladık. Araştırıyoruz fakat pek iyi huylu olduğu söylenemez. Nasıl bir virüs? Etki alanı çok kuvvetli bir virüs. Yakın zamanda vücuda girmiş olmasına rağmen sinir sistemini istila etmeye başlamış bile.
Komutanım, belirtilen konuma dair bilgiler. Tamam, sağ ol. Allah kahretsin. Komutanım. Fethi, bu alışverişe mutlaka mani olmalısınız. Bu gittiğiniz çelik fabrikası tamamen paravan bir yer. Burası Siyah Üretim Şirketi'nin başka bir ülkeye kayıtlı dağıtım merkezi. Nasıl yani komutanım? Örgüte silahlı İHA teslimatı yapacaklar. Ellerine bu denli güçlü bir silah asla geçmemeli. Ne yapın edin, buna engel olun Fethi. Anlaşıldı komutanım. Örgüte silah teslimatı yapılacakmış. Bizi bizim yöntemlerimizle vuracaklar. Aynen öyle. Ne oluyor lan? Kim bunlar? Şunu söyleyebilirim ki şu anda bu kadar güçlü durmam bile mucize. Çünkü bağışıklık sistemin sinir sistemine resmen savaş açmış. Bir tedavisi yok mu? Virüs çok etkili ve neredeyse tüm vücuda yayılmaya başlamış. Çok bilinen bir virüs de benzer özellikleri taşıyor. Fakat maalesef henüz bir tedavi geliştirilemedi. İlaç ya da aşısı da yok. Yani eğer vücudunda bu hızda yayılmaya devam ederse seni en fazla 6 ay daha yaşatabiliriz Yavuz. Özür diliyorum. Doktor bey, acil bir durum var da bir dakika bakabilir misiniz? Hemen geliyorum. Pardon. Yavuz nasılsın? Hediyeni aldın mı? Aldım. Zahmet etmişsin. Şimdi sen merak edersin başıma neler gelecek diye. Hiç öyle kapı kapı doktor doktor gezme, ben sana bedavadan anlatayım. Çok kötü günler seni bekliyor Yavuz. Ataklar, krizler geçireceksin. Halüsinasyonlar göreceksin. Ve sonra acı çeke çeke öleceksin. Ne verdin bana? Bana teşekkür edeceksin. Sana yeni bir hikaye verdim Yavuz. Kimdi? Hiç kimse.
misin? Nasıl hissediyorsun? Nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Ben yanındayım hep. Atlatacağız bunu. İlla bir çözüm vardır. Olmalı. Doktoru duydun, yokmuş. Bence bu iyi bir hikaye.